Hello guys, kumríksudung ngok YouTube channel sopé. Siro ako lékoda nolum léngkanyéku ngoluk nursery so. Agodo nolum léngkanka ngo guti bolo kai líkdakdo, ngoluk podo guti líkdakdo, supak ngolukké puli sangadungkubo. Édémdo nolum dekhaiyé. Odokké sidé ísíng amíng sadungkubo supak. Ngolukké takom ísíng amdak sidém Misingpé. Supak ngoluk gídakdo sé ngolu ísíng guti parinam nolum léngkanyétakai. Supak ngolukké ísíng pulidé salangkula jabor logoté satala ngolukké sé mongé líkdung. Sé labour tanié gídak, dolu public tanié. Aru ngolukké sidé green net kékso Monisha ísíngém sémpé. Gutidém odo ilíktakai, supak salangkula, kangkanopé supak jarsal gídung, Monisha ísíng so. Supak sé baideo bulu apin dokan kangkubong, bulu supak 12ta baja gídakku. Ko bulu longédo bulat gíyéku, agéro lagiyéku, agér geryéku bulu. Nursery sé ngoluk gídakdo okko bísiné kabimangai, khali ngolu among poli podara do dunnam kabidagai pura dhuli dhulipé. Supak hépé kapolukung baru jaga sé gedo gedopé ísíng ílíng jarsanamé. Aru sidém ngolukké mehegani ísíng amdak puli sé, ísíng puli. Pura sísí sé Amrit Brikho Andolon do famous da. Aru ngolukké sidé apí puli sémé Amrit Brikho Andolon do salaiyé dolu dolu aralopé. Ngolukké sé takom ísíngé, hilikang amíngé, hilikang ísíng puli aru sumé, bogipoma, monisal, aru dek édémpilé ísíng barong mitpansudungku, hilikha. Odokké sirong video sé sopé aboi. Ako lékoda ísíng puli clips mítakumílo nolum léngkanyéku. Bye bye guys.